Icya mbere wabajije, umuntu wese, umukozi wese mvuye mu gisata cy'iwacu, umukozi wese ari muri sendika asanzwe atanga intererano, cotisation, kandi ayitanga ku bushake bwiwe. Kugira nuko mutakurikije, mutumvise neza ibyo twasomye, agira arasinya n'urupapuro wenyene yiyandikiye, agashyirako umukono yuko yemeye gutanga intererano. Kandi iyo ntererano niwe aba yarayemeje muri ya mategeko ngenderwako agenga amashyirahamwe y'abakozi twita statuts, cyangwa muri règlement d'ordre intérieur, niwe aba yarayavyemeje, agaca anasinya yuko ati: "Jewe bazonkata intererano ingana uku n'uku kubera dukurikije n'amategeko ngenderwako, statuts." Iyo fiche asinye ikija ku mukoresha, tuvuge nk'ibi by'abakozi ba leta, ikija muri ministère ijejwe akazi n'abakozi ba leta. Hariho indani, hariyo amaserivisi ajejwe guharura imishahara y'abakozi, yaca aja muri ayo maserivisi. Hanyuma rero ayo yasinye uwo mukozi kuri iyo fiche aca aja kuri konte y'iyo sendika rimwe. Nivyo, niko bimeze. Ico baza giteye ingorane nico twanakivuze: hariho abakozi bamwe bamwe uhura bakatwa batasinye iyo fiche iriho. N'ibyo mu masendika atatu birashoboka, hanyuma bakatwa. Twebwe rero twakubariye ko twebwe muri COSYBA, COSYBA ari iserukira ikurikije amategeko abakozi bose bo mu Burundi, babyita l'organisation la plus représentative. Tubanje kubaza abandi ba nyene, tubanje kubaza amasendika afise abanywanyi muri fonction publique, twasabye abo mu bushikiranganji ko ivyo bintu twobirabira hamwe, tukabikorera hamwe, kugira abo bantu batujuje izo fiches ntibasubire gukatwa amahera yabo. Uwo nawe akatwa hatatu, akatwa ahagomba cyangwa atahagomba ko bamukata, ntihasubire na hamwe bashobora kumukata. Ikintu nyamukuru womenya, iyo ntererano nta na rimwe ari intererano yo ku ngufu, ni intererano yo mwumvikanye ko mu masendika, kuko amategeko agenga amasendika, nk'uko babyita mu Gifaransa, le droit du travail, c'est un droit associatif, c'est un droit associatif et un droit conventionnel. Ni amategeko wewe mwumvikanye. Urumva rero nta n'umwe bonakata atabyemeye. Ayo ni amakosa, natwe twabivuze. Hanyuma rero twavuze ko abo rero bo mu bushikiranganji basanzwe mbere ari n'abakoresha babo bakozi, aribo banabahemba, ko twovyumvikana ko bakaza tukagira inama, abo bantu ntibasubire gukata kandi atanurize batabigomba. Mugabo abo sibo benshi, abenshi nabakatwa ku bushake bwabo, nta n'umwe bakaza. Ico kintu mugende mucumbe namwe mubamenyesha amakuru, mugisigure dans l'opinion: nta mukozi akatwa amahera ku ngufu. Ivyo nabyo by'abakatwa batagize fiche ntitubihakana, iriho. Nivyo twasabye, n'ubu nibyo dusubiye gusaba, yuko n'ubu turasabye niyo nyakubahwa umushikiranganji w'abakozi n'akazi yoba twumva ko ejo yotugirisha inama. Haba ivyo bibazo byose ni ibibazo byoroshe gutorera inyishu, naho twoha abakuru b'amasendika bose tukagenda tujanye. Ni nuze hariho naka yanditse, je ndafise munywanyi yanditse yuko atagomba gukatwa cyangwa agomba kuva muri iyo sendika iyo adatanga intererano cyavamo, nta ngorane, bagaca babigira. Hanyuma ivyo byo iminsi mikeyi biba byaheze. Ibyo rero ni ibyo tuvuga, mumenye ntawe utwagwa amahera ku ngufu. Nuko n'abo babaza ibibazo, nibaza yuko bashikiye abo bakuru b'amasendika, bagaca baja muri fonction publique, agenda amahera yiwe bayamusubije. Mugabo nibaza ko utozura girira umwe umwe, bose byogenda bigatorera inyishu hamwe. Ntibisubire ivyo bintu.